Good morning, phung kaham. Ang Sumendra Tripura, Borok Naimung channel o jotono no lamsogo. Ta khai to phungni jora kisa sadung tungkha, naimano. Hwnkhe ajkal to watwi bo wai tongo, hwnkhe salo weather kisa thanda wng tongo. Ang ani logini tamo khlai tongma rokno twlang thangna aro. Papa, ta khai to? Ei, mobile nai thwng tongo. Nwng le? Bisna ready khe tongo chwrai, tuition pori khe hwnkhe master phai khe o jaga o pori rio. Hwnkhe omo khai kath pencil rok tei rubber rok moila thoila somoi kagoj rok tukra tukra khlai hwnkhe aboni bagwi boi ma rio oro. Bo phai khe bo porinai. Bas. Kok sadi ni viewer rok bai. Kaisa kok sajaknai tongo kubui no. Sai khna rwmani norok no. Achuk di, nwng bo achuk di. No, nwng tongwi sa nang bo achuk di. Kok khe hai se, norok bo dam hai wng mobile password twiwi ni khe ekdom tension nang lai mani. Chini nogo khe, mane am hai wngo, jemon ang khe kisa pogo do. Hwnkhe aboni bagwi mobile password tabuk khe tam khai kha. Chwng common, chini nogo jotoni no mobile ekhe password tongnai. Abo khe kebo pokna nangya. Mane kaisa password buni bo tongnai, ani bo tongnai, hwnkhe tei ama babuni bo same password nungna nangnai. Hwnkhe chwng mane common ta, hwnkhe abo ani muitu mankhe babuni bo pok pheno chwng bono easy khe muitu khlai ri mano. Amo hai hinwi chwng jespheno wngdi password khe alada alada ma rwya, bo rwna muchung pheno chwng bo khe ma rwya. Hwnkhe bo to rwna rok muchung na, haphano ma rwya. Hwnkhe tai se chini Password rok je, actually o password ni samung khe ang se bisi nango. Karon ang khe bisi mobile ekhe rwgo. Check khlai mani ya. Onek somoi khe ani samung nango khe o mobile o transfer khlai o, hwnkhe somoi khe tei kaisa mobile password ulta pulta rijak hwnkhe open khlai maya, matha gorom wng thango, potsa khe kom somoi ni bisingo. Hwnkhe je kono phano video share khlai khe o mobile o naina muchung kha, naina muchung phano naisi nai maya hwnkhe password ulta pulta rijak. Hwnkhe o password ni bai mobile tani yago tongo, hwnkhe bono naitukna nangnai, ekta somosya create wng sai phaio o jaga. Aboni bagwi no ja password tongnai, joto norokno Ekhe password wngna nangnai. Hwnkhe ang khe uansugo bo ani mobile rok check khaiya na hinwi, ang to check khaiya, bo ani bwskang phai kwlang thani ang check khaiya. Ta hwnkhe khlai bo ta khainai, jesphano wngwi tongthung ta he, diba na, olo khe nwng bo saimankha khe, ang khe tamo saimankha khe dukhu nango, saimaya khe ang khusi, jesa kokno phano ang saimaya khe ang khusi. Kintu bo kebo kok sao bahai rok hwnkhe ang dukhu nangnai, aboni bagwi bo jesphano wng tongthung hinwi ang boni mobile check khaiya. Bo ano kwlang thang boni mobile o, ang se bisi mobile rom riya bono. Ta khe ang khe bisi ani manwi rok tang rwna muchungya chika. Hwnkhe bo khe tano naidi rok hinwi ba, ani ro net kwrwi rok hwnkhe bo kwlang thango mobile hwnkhe ang khe naiya ta, tamni naina rok muchungya, kunu kaisa rok phano nugwi manlo borokni to he diba na, aboni bagwi hwnkhe bo khe to check da khai ang Ani mobile nuk phano kuno problem kwrwi, ani mobile o post ta kwrwi ekdom. Poriskar. Pura sada, sada poriskar. O to siya, je borok sada ni koi se bo sai mane, ang khe to khaiya. Ta khe ang khe tam dukhu rok nang tam ti rok ga aboni bagwi saimaya. Ani ukuluk jepheno to thung, ani bwskang wngya khe paio, ang khe amo hai borok sanai kok sanai rokno bo amtwi no, ani bwskango ano saya khe paio, ani ukuluk jepheno to thung, ang dukhu kwrwi. Ang khe to check khaiya, boni khe to saimaya, bon saimanai bo mobile check de khai. Bini mobile check khainani de. Emni ani mobile rok check khainani interest kwrwi. Bini mobile no ang naha khe tamo wngsinai bo. Ekdom loge loge se ekdom tongsinai. Hai papai kha, papai kha hai. Open khlaiwi kisa naikhe je painani obo porjonto sujuk si riya. A papai kha, papai kha, atwi ma wngwi tongo. Emni ang amtwi rok interest kwrwi bisingo tamo tongo twi siya. Aswk bisingo to habya loge loge se hai khitung khitung rwphuru tongo khe borok nai manai ba borok. Ang bo naiya ta. Ang khe tamo ani manwi rok bisi buino rwna muchungya. Ang mobile se bono bisi ta rwna muchungya. Ekhai ang uansuk ta ari jesa phano wngwi tongthung. Amtwi rogo thangwi lab kwrwi. Duniya to bai choliya. Haji khuji khe tongkha just obono ang naio aswk. Bui kwbangma rok to tongna mobile password rwlaiwi nai khe kok banglaimani. Hwnkhe sino khe mobile password common se. Ani bo jemon, buni bo jemon, hwnkhe ama babuni bo same. Hwnkhe aboni bagwi se hwnkhe kok bang nangya. Ah jaga khe ang onek mane lucky je baksa kwrwi diba, nijini password riya bihikno, amo hai bwsaino nijini mokol rok bai password khai tongkha, bahai khe saimana ba abo. Bini mokol se bono wngkha password, bini mokol se hwnkhe bo naiya khe abo pass wngkha khus khulukjak ya, hwnkhe abo khe le ang lucky, ta hwnkhe ani amo hai kwrwi ani logini, amtwi hai khe rok lock riya, ang bo riya, jate bo osubida wngna twi, hwnkhe comment khaidi, sakni nogo sabo tamo bwtwi khe password rwlai. Ta photo twi bujak talai. Photo twi bujak. Yang mana haro, yang mana haro. Duita bwrwi, duita camera. Tei duita bwrwi bo tei kok ya. Thaichuk khaikha de likha. No thaichuk ma ma cha siya. Thaichuk. Kare photo ko abo mukun jak si bwla ai hin nang de ingya bo. Iko naithok barjak. Chwng khe to tabuk horni mairok se paibaikha. Hwnkhe tini khe ani buprangjwk phaimani bo thanai. Hwnkhe khwna phung aisijin je train tongmani bo amo bai thanai. Tabuk hwnkhe to mai chawi achugwi kuai kui chai phailekhe dogani. Tini bono ang bazaro talang thangkha phaimani bo agi oro Dumasoro tongo do. Hwnkhe bini oro sinjak kwbangma rok tongo bo bazar thangkha borok malai bo khorok sakha. Isiko ang sana pok tongo, ang agi, mane agino balukha 1 year rok ka, 1 year kaya ku, July. Ani buprangjwk. June de wngkha mo? July da phu. Nwng July de kwlai. July ni 30 tarikh o kwlai. Hwnkhe accident wng hwnmani bo tabuk pura susto, abo aswk khe bike bai kwlai se, mane bono aswk susto wngwi je perfect wngnani hwnwi khe jotono kwlai phuru khe taise bo onek nwng bwswk GB o koi mas tongkho? Mas ya bwle 10 din se. O 10 din se na, aboni bagwi no. 11 khe ano suti rikha ta. Oh, hwnkhe tophano jotono kaisa kwrwi jebo accident wngkhe aphuru chwrai rok, chwrai bo bini chwrai bo aswk torya khu, torya khu no hai bwsarok to jeswk phano 8 9 bosor phano wngdi buma rokni to bagwi to chwrai no wngnai bwle hwnkhe chana rok onek chwng bo chinta nangjak ta, ba bahai khe tongkhna hinwi tophano bahai khe a somoino par wngwi bo tabuk ekdom susto perfect. Bo tabuk bwsai se kwrwi bo phaio. Bwsa twi. Ba chwngbo malai balukha na. Je kwlai phuru no hai mas malai. Malai o balukha aboni pore. July ni 30 tarikh o ta. O, nwng kwlaimani. Hwnkhe naigadi, ha? August ni phaite khe to wngkha. Hwnkhe naigadi, bo bwswk bosor mane bo bai bo malai liya, hwnkhe bo ta pura perfect susto wngwi ta se phaio bo, hwnkhe ba abono ma mane, mane bui jotono bono hwno ta je kwlai kha hinwi to kwbangma borokno saimankha he diba, hwnkhe je susto wngkha ta abo to bui kwbangma borokno saimaya, hwnkhe bui baksa nono hwnya diba nini mungkho rogo nukjak, nwng kaham da bahai wngkha bo omtwi hai rok, hwnkhe bo tabuk pura susto pura perfect bo joto thik tongo. Khwna khe thangsinai bo, tei khe tongdi hwnba se tongmaya. Nini bwsani tuition tongo hwnkhe. Ani babani tuition tongo, omoni bagwi tongmaya. Bwsa gwnang rok ba, bwsani main khe na, chwng tabuk tamo ba bwrwi rok khe kaijak pai khe nijini kunu important kwrwi. Bwsani je tongmani abo se bwsa se, mane bisi focus he diba. Bwsa tamo khainai, tamo chanai, niji chana muchungmano bad karwi se bwsa tamo cha abo se. Bo bo amtwi no ta tongna muchung phano tamo se bwsa porio, bwsani master tongo, hai tongo, school tongo, hwnkhe bo thangsinai. Phaipidi totino. Teisa phainai tam phaiya tongmala. Hwnkhe. Ani tini nok ja, ani para se oro. Bo age o Dumasoro ma se tongo na. Oro ma se tongo hwnkhe. Yang Dumasoro sinjak baba bini. Tini bazaro ongkhor ma se bini sinjak ba, bo sini bo. O bwrwi sajani po, nwng samla chakma masani ang ta bwrwi ni jibon se sini. Bo se joi sai mano. Bo chakma ya. Chakma hindi, Tripura hindi, Riyang hindi, Debbarma hindi, jotono sini ta dol hwnkhe ba dol no jotono sini. Hapan bo khe kok bo bosoro nukya ni nuk phano kisa le nukha hwnkhe sini thango. Hapan nwng tubo om hai bwla baksa borok kwrwi diba kok rok bisi sataya mane tongnai. Bo khe amtwi ya, bo khe joto bai free khe tongnai borok.